Я сейчас нахожусь на гребне, на водоразделе между Берёзовой рекой, вот Берёзовая река. А вот сейчас через гребешок мы посмотрим, река будет Чудь. Вот он, Чудь река. Чуть меньше, чем Берёзовая по своим размерам, почему-то и более заваленная река. Ну всё, я достиг уже точки похода своего. Вот это чисто Чудь. А немножко сзади осталась Берёзовая река. А Чудь вся вон завалена. Вот такой завал на реке. На Чудьти-то нашей. А это река Берёзовая. Вон Булька бежит по реке.